Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran bi rahmatika arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتونين. اللهم إذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتونين. اللهم إذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتونين. نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقرب إلى حبك يا أكرم الأكرمين. اللهم اشرح صدورنا ونور قلوبنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Jemaah yang dikasihi Allah sekalian, para pencinta tafsir Al-Munir, mudah-mudahan cinta kita diterima Allah ya. Kita masih bersama surah Al-Ikhlas halaman 472, menceritakan tafsir dan ulasan mengikut Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Katanya apa? Tentang As-Samad. As-Samad nih ya, Qul huwallahu ahad Allahus samad. Kalau orang tuh faham As-Samad tuh selamat hidupnya. Satu perkataan saja, kalau dia faham, menghayati, mengamalkan, cukuplah bahan, cukuplah modal untuk orang itu terselamat. Halaman 472 ya. Seperti biasa kita start dengan baca suratul Ikhlas 3 kali. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shadaqallahul azim. Suratul Ikhlas 4 ayat pendek, jumlah hurufnya 47 huruf. Kalau campur dengan basmalah tentulah lebih 50 ya. Bila kita baca, subhanallah, bacaannya dikira per huruf, dikira per ayat juga. Baik, apa kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu? Sepatutnya bila sebut nama sahabat ya, karena disebut, didoakan radhiyallahu anhu. Ibnu Abbas itu namanya Abdullah ya, jangan lupa. Siapa itu Ibnu Abbas? Namanya Abdullah. Dalam kalangan sahabat Nabi ada 4 orang nama Abdullah yang top sekali. Ada 4 orang sahabat Nabi yang Abdullah. Satu Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Yang kedua Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhuma. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhuma, Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma, anak sahabat semuanya. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Ada 4 nama sahabat Nabi, Abdullah. Satu di antaranya Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma mengatakan tafsir As-Samad dalam bab tafsir ya. Tafsir Abdullah bin Abbas itu kira nomor 1 tuh. Pasal dia hari-hari dengan Nabi. Nabi mendoakannya, Allahumma alimhu ta'wil, Allahumma faqihu fid din wa alimhu ta'wil. Sahabat yang didoakan oleh Rasulullah, Allahumma faqihu fid din wa alimhu ta'wil. Ya Allah, berilah dia ilmu, mampu memaham agama ini dan mampu mentafsirkan permasalahan agama, terutama ayat Quran.
Apa kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu? As-samad itu artinya tempat menggantungkan harapan untuk memenuhi keperluan dan menyelesaikan permasalahan umat. Subhanallah. Itu saja kalau kita paham ya, Allah kasih semua puncak keselamatan kita nih, faktor keselamatan kita nih. Kasihnya Ramadan, dikasihnya tahajud, dikasihnya qiyamul lail, dikasihnya masjid, dikasihnya Al-Quran. Subhanallah. Apa dicakap? Allah menjadi tempat menggantungkan harapan makhluk untuk memenuhi keperluan dan menyelesaikan permasalahan mereka. Orang tuh kalau tak mau tahajud ya, kalau di Ramadan saja tahajud, lepas Ramadan tak tahajud, tidak akan selesai masalahnya. Masalah hidup ini pada kebanyakannya selesai dengan tahajud, tapi tak mau tahajud, tak akan selesai masalahnya. Ramadan saja tahajud, 10 terakhir saja qiyamul lail, lepas itu tidak ada qiyamul lail lagi nanti, tidak akan selesai. Orang yang menyembah Allah dengan betul, yang bergantung kepada Allahus Samad, bukan beribadat bulan Ramadan saja, bukan 10 terakhir Ramadan saja. Subhanallah, subhanallah, 12 bulan setahun, 7 hari seminggu beribadat kepada Allah. Baik, dia penguasa yang amat sempurna penguasaannya. Makna as-samad itu Allah itu penguasa, kekuasaan Allah itu sangat sempurna. Dialah Allah yang maha mulia dan amat sempurna kemuliaannya. Allah juga mulia dan sempurna dalam kemuliaannya. Dia juga yang maha hebat, yang amat sempurna kehebatannya. Allah itu penyantun, sifat kesantunannya sangat sempurna. Allah itu bijaksana, kebijaksanaannya sangat sempurna. Allah itu sempurna dalam segala kemuliaan, kejituan dan kekuasaan. Inilah sifat-sifat Allah. Subhanallah. Inilah sifat-sifat Allah. Segala kemuliaan dan keunggulan adalah milik Allah. Tiada yang dapat menandingi Allah, tidak pula yang dapat menyamainya. Maha suci lah Allah yang maha esa dan maha perkasa, kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Ada ayat dalam surah Asy-Syura, patutnya dicantumkan juga di sini ya. Surah Asy-Syura ayat 11. Kita selalu dengar ayat ini juga. Laisa kamitslihi syai'. Laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir. Allah itu tidak ada yang menyamainya. Allah itu maha mendengar, lagi maha melihat. Halaman 484. Halaman 484. Laisa kamitslihi syai'. Tidak ada yang sama dengan Allah. Allah itu unik, Allah itu tunggal, Allah itu esa, tidak ada yang menyerupainya. Wa huwas sami' al-basir. Allah itu maha mendengar, lagi maha melihat. Begitulah ya tentang Allahus Samad. Jadi ada dua perenggan nih ya, dua perenggan tentang keterangan Allahus Samad. Allah tempat kita bergantung, Allah tempat kita meminta, Allah tempat kita berserah. Jangan lupa minta kepada Allah, jangan lupa bergantung, jangan lupa berserah, meminta, berdoa, berzikir, berserah, bertawakal kepada Allah. Seterusnya ayat 3, lam yalid. Nah, firman Allah lam yalid, patutnya teks Arabnya dicantumkan di situ ya, walaupun di terjemahan diselatkan juga, disisipkan juga di situ teks Arabnya. Lam yalid, tidak diperanakkan, tidak beranak. Lam yalid wa lam yulad, tidak beranak dan tidak diperanakan. Artinya tidak akan lahir darinya anak. Tiada satu pun yang lahir dari Allah, karena dia tidak sejenis dengan sesuatu yang lain. Karena Allah itu maha sedia, bukan sesuatu yang baru. Artinya makhluk ini ada permulaan wujudnya. Kalau Allah itu tidak ada. Itu maksud sedia itu ya. Dia maha sedia itu, sedia itu artinya la awwala li wujudih.
Sedia itu bukan siap sedia dalam bahasa kita ya. Dia maha sedia artinya tidak ada awal wujudnya. Huwal awwal wal akhir dalam surah Hadid. Tengok suratul Hadid ya. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Suratul Hadid juz berapa ya? Juz 27. Selepas suratul Waqiah. Selepas suratul Waqiah ada suratul Hadid. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 537 ayat 3. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bikulli syai'in alim. Ini sifat-sifat Allah belaka di sini. Huwal awwal, Allah lah yang awal, tidak ada permulaan awalnya. Huwal akhir, Allah yang akhir, tidak ada akhir kesudahannya. Itu yang diterjemahkan dari dalam tafsir Al-Munir sedia itu ya. Wal zahir, Allah itu zahir. Zahir tanda-tanda kekuasaan, kebesaran, keagungannya. Wal batin, Allah itu batin tersembunyi, tidak nampak dilihat mata di dunia ini. Wa huwa bikulli syai'in alim, Allah maha alim, maha tahu segala-galanya. Bismillahirrahmanirrahim. Baik ya. Tiada permulaan bagi wujud Allah, itulah wal awalu tadi. Allah tidak berjisim macam kita ada jisim. Ini menafikan kewujudan persamaan. Dia disifatkan sebagai sedia ada dan yang awal, serta menafikan sifat baru. Baru itu yang ada permulaannya ya. Lawan kepada sedia tadi. Ayat pertama menafikan kewujudan anak bagi Allah. Lam yalid. Ayat pertama itu lam yalid. Menafikan kewujudan bagi Allah dan menyanggah orang-orang musyrikin yang menyangka kononnya pada para makhluk ini merupakan anak perempuan Allah. Para malaikat maksudnya ya. Orang-orang musyrikin zaman dulu melihat pendapat mereka salah ya. Menurut mereka malaikat itu anak perempuan Allah. Ayat tersebut juga menyanggah pandangan orang-orang Yahudi yang menyatakan Uzair itu anak Allah. Subhanallah. Ia juga menyanggah pandangan orang Nasrani yang menyangka Nabi Isa itu juga anak Allah, anak Tuhan. Itu lam yalid. Sementara ayat kedua lam yulad. Ayat yang kedua itu walam yulad ya. Menafikan kewujudan bapa bagi Allah dan menafikan bahwa kewujudan Allah itu didahului oleh keadaan tiada. Maknanya la awwal li wujudih tadi ada disebut. Seterusnya ayat 4 walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang setara dengan Allah. Tidak ada yang serupa. Tidak ada yang sama. Maaf ya. Tiada siapa yang menyamai Allah. Tidak ada yang menyerupai Allah, berkongsi dengan Allah, tidak ada. Ini menafikan kewujudan teman dan membatalkan i'tikad orang musyrikin Arab bahwa Allah mempunyai gandingan dalam setiap perlakuannya, di mana mereka menjadikan para malaikat sebagai sekutu-sekutu bagi Allah dan patung berhala juga gandingan Allah. Itu kepercayaan syirik zaman dulu ya. Surah ini mempunyai makna yang hampir sama dengan beberapa ayat yang lain. Contohnya dalam firman Allah dalam surah Al-An'am 101, pencipta langit dan bumi, bagaimana mungkin dia memiliki anak sedangkan tiada baginya teman, pencipta segala sesuatu. Artinya dia memiliki segala-galanya dan bahkan merupakan penciptanya. Bukan pencipta lagi ya, pentadbir. Allah itu mencipta dan mentadbir. Subhanallah. Rabbul Alamin itu ya. Bagaimana mungkin dia memiliki gandingan dari kalangan makhluk ciptaannya? Semuanya di bawah jagaan dan kontrolan Allah. Macam mana pula ada gandingan? Seterusnya firman Allah dalam surah Maryam, ini ayat-ayat yang serupa maknanya ini. Tidak wajar bagi Rahman
mempunyai anak, padahal segala sesuatu yang ada di langit di bumi ini semuanya datang ke hadirat Allah sebagai hamba. Dia telah mengira, menghitung dan maha tahu tentang bilangan mereka. Setiap makhluk berkenaan akan tampil menemuinya bersendirian. Artinya one by one kita akan menghadap Allah. Ini kita takut ya. Coba kita lihat dia punya teks Arabnya ayat 82 sampai 95. Ini di penghujung surah Maryam ya. Di penghujung surah Maryam sebelum surah Taha, bahwa kita ini semuanya akan menghadap Allah one by one, satu-satu, farda, secara bersendirian. Subhanallah, subhanallah. Tengok tadi 99 ya. Berapa cakap? 95. Wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. Itu saja dilihat dah cukup ya. Halaman 311, 311 ayat 95 di bawah. Wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. Setiap manusia akan menghadap Allah pada hari kiamat seorang-seorang. Seorang-seorang akan menghadap Allah. Berapa umur katanya? 60, 70. Yang 70 tahun itu buat apa? Ada masjid di kampung kamu? Ada. Dengar azan? Dengar. Menyahut azan? Alhamdulillah. Wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. Setiap orang akan menghadap Allah pada hari kiamat one by one, fardan, seorang-seorang. Istri dipanggil, Ramadan baca Quran tak? Baca Quran. Suami saya baca Quran, katanya. Alhamdulillah. Anak dipanggil satu-satu. Ada tak anak baca Quran di rumah? Semua anaknya baca Quran karena ayah dan ibunya baca Quran. Alhamdulillah. Fardan, seorang-seorang dipanggil. Ayo kita baca ayat ini. Kita baca dari ayat 90 berapa tadi? Dari 82 dicakap. Banyak sangat ya. Bukan 82 patutnya itu ya. Tidak wajar bagi Rahman. Bukan 82, dalam tafsir Munir 92 patutnya ya. Angka 8 itu tukar dengan 9. Bukan 82 atau 92. Boleh dibetulkan. 92. Hingga 95. Baik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada. In kullum man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Laqad ahsahum wa'addahum adda wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. 92 hingga 95. Wa ma yanbaghi lirrahmani ayattahiza walada. Bahasa senangnya, tidak mungkin ada anak Allah itu. Lam yalid. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Semuanya ini hamba Allah. Semua manusia ini hamba Allah. Macam mana ada anak bagi Allah? Laqad ahsahum wa addahum adda. Allah tahu semuanya, dikiranya semuanya, dinilainya semua hamba ciptaannya ini. Wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. Pada hari kemudian nanti yang kita sebut dalam solat Maliki Yaumiddin, hari pembalasan. Pada hari pembalasan itu semua satu-satu akan menghadap Allah. Coba bayangkan ya, Allah tahu luar dalam kita,
Allah tahu isi hati kita. Allah tahu lintasan hati, lintasan pikiran. Allah Ta'ala tahu apa yang kita pikirkan hari-hari. Allah Ta'ala tahu. Itu akan ditanyanya kita nanti. Macam mana nak selesai? Itu maka dikasihnya Ramadan untuk mendilit dosa dari awal. Siapa yang berpuasa betul-betul, wa man shama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Siapa yang bersiam Ramadan dengan betul-betul iman dan ihtisab, dengan yakin, cinta dan ingin meraih ganjaran yang tinggi, terhapus dosa terdahulu. Dah dikasih Ramadan, dosa juga tidak hapus. Nah, itu masalah ya. Masalah. Kan pernah Rasulullah naik mimbar. Naik mimbar, di tangga naik mimbar itu datang Jibril menemui. Berdoa Jibril itu. Aminkan doaku ini, kata Jibril kepada Rasulullah. Amin, kata Rasulullah. Apa doanya antara lain? Siapa yang berada dalam bulan Ramadan tapi ternyata dosanya masih belum dipadam, masih belum diampun, itu sialanlah orang itu, kata Jibril. Aminkan. Amin, kata Rasulullah. Jibril berdoa, Nabi Muhammad yang mengaminkan. Orang yang berada dalam bulan Ramadan, bulan keampunan, bulan kerahmatan, bulan kebebasan dari neraka, tapi dia tidak termasuk. Subhanallah. Mudah-mudahan kita termasuk ya. Baik. Seterusnya ayat apa lagi? Ayat surah Al-Anbiya. Dan kata mereka, Tuhan yang Maha Penyayang mempunyai anak. Al-Anbiya lepas Maryam tadi ya. Lepas Maryam tadi Toha, lepas Toha itu Anbiya. Tengok ayat 21. Amittakhadhu alihatan minal ardi hum yunshirun. 21 hingga 27. Betul kan nih? 21 ke 26? 26 ya? Maaf, 26. 26, 27 itu oke. Halaman 324. Wa qalu ittakhadhar rahmanu walada. Boleh kita baca ya? 26 sama 27. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qalu ittakhadhar rahmanu walada. Subhanah. Bal ibadum mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Wa qalu ittakhadhar rahmanu walada. Mereka orang kafir itu mengatakan Ar-Rahman itu ada anak. Subhanah, artinya subhanallah, tidak mungkinlah, itu artinya. Subhanallah, tak mungkinlah. Bal ibadun mukramun. Bahkan mereka, Nabi dan Rasul itu adalah hamba-hamba yang dimuliakan. Bukannya anak Allah ya. La yasbiqunahu bil qaul wa hum bi amrihi ya'malun. Mereka tidak mau mendahului arahan Allah. Mereka semua taat dan patuh kepada perintah Allah. Subhanallah. Baik, kalau boleh kita habiskan sedikit ini ya, sampai kepada pedoman nanti. Tersebut dalam hadis Sahih Bukhari, tidak ada yang serupa pun yang lebih sabar. Tidak ada seorang pun yang lebih sabar dalam mendengar perkara yang menyakiti dari Allah. Artinya Allah itu sangat sabar mendengar ungkapan-ungkapan manusia yang menyakiti. Yang menyakiti. Allah itu sabar. Orang-orang kafir itu mengatakan Allah mempunyai anak, sedangkan dia tidak. Sekarang Allah itu memberi rezeki dan menjadikan mereka sehat sejahtera. Allah itu tidak marah ya. Allah itu tidak serta-merta murka kepada orang yang mengeluarkan kata-kata yang menyakitinya. Dalam riwayat Bukhari dan Abdul Razak juga meriwayatkan daripada Abi Hurairah
Sabda Rasulullah SAW, apa katanya di sini? Qala Allah Azza wa Jal, Allah Ta'ala berfirman dalam hadis kudusi ini ya, hadis kudusi ini, hambaku telah membohongi aku. Bahasa Arabnya kadzabani ibnu Adam. Anak Adam itu membohongi katanya. Dia tidak sepatutnya berkelakuan begitu. Hambaku telah mencelaku, sedangkan dia tidak sepatutnya begitu. Adapun pembohongan terhadapku ialah mereka berkata, Allah tidak akan menciptakan diriku semula di kemudian hari, pada hari kiamat maksudnya, sebagaimana dia menciptakan aku. Sedangkan mencipta awal kejadian tidaklah lebih senang dari mengulangi kejadiannya. Ini tentang hari berbangkit nih. Orang yang tidak percaya kepada hari berbangkit, mana mungkin hidup lagi katanya. Itu sudah membohongi aku, kata Allah. Manakala celaan pula terhadap Allah, kata-kata mereka Allah mempunyai anak. Sedangkan aku Esa dan tempat manusia berharap tadi, As-Samad tadi ya, aku tidak melahirkan anak dan tidak dilahirkan. Tiada seorang pun yang setanding denganku. Sama dengan isi suratul Ikhlas tadi. Itulah dia katanya, tidak ada yang lebih sabar dari Allah. Kalau ikut kemarahan Allah ya, kalau ikut kemurkaan Allah, melihat orang yang degil, tentu Allah tidak sabar katanya. Tetapi dalam hadis dikatakan, la ahad asbara ala adza sam'ihi minallah. Tidak ada yang lebih sabar terhadap kata-kata yang tidak enak diucapkan oleh manusia selain Allah. Allah itu sabar. Orang yang ingkar masih diberi rezeki, masih diberi nyawa, masih diberi kekayaan. Itulah namanya Allah ya. Allah tidak serta-merta menurunkan azabnya kepada orang yang tidak dengar cakap. Mudah-mudahan kita selalulah mencintai Allah dan mencintai jalan-jalan cinta kepada Allah dengan membincangkan ayat-ayatnya, firman-Nya dan hadis Rasulullah SAW juga ya. Amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa ardina wa arda'ana ya karim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa an abaina wa ummahatina wa an ahli baitina wa anil muslimina wal muslimat. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma ij'alna min utaqaika minan nar. Allahumma taqabbal minna as-siyama wal qiyam. Allahumma taqabbal minna as-siyama wal qiyam. Allahumma taqabbal minna as-siyama wal qiyam. Waj'al siyamana wa qiyamana imana wa ihtisaba. Allahumma ij'al siyamana wa qiyamana imana wa ihtisaba. Allahumma tajawaz an sayyiatina wa israfina fi amrina wa thabbit aqdamana wa tawaffana muslimina alhiqna bis salihin. Allahumma anta waliyuna fid dunya wal akhirah. Tawaffana muslimina alhiqna bis salihin. Allahumma anta waliyuna fid dunya wal akhirah. Tawaffana muslimina alhiqna bis salihin. Allahumma hafaz sultana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafazna min kulli su'. Allahumma hafazna min kulli makruh. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Allahumma hafazna kama hafizta bi ibadakas salihin. Allahumma hafazna kama hafizta bi awliyakal muttaqin. Allahumma hafazna kama hafizta bi awliyakal muqarrabin ya mujibas sa'ilin. Waktub lana kullal khair. Allahumma aktub lana kullal khair biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Innaka ni'mal maula wa ni'mal nasir wa bil ijabati jadir ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfat 'ain. Allahumma ij'alna minal muhibbina li baitika hatta al mamat banina wa hafadah. Allahumma ij'alna minal muhibbina li baitika hatta al mamat banin wa hafadah. Allahumma ij'alna minal muhibbina li baitika
حتى الممات بنينا وحفده واختم لنا بحسن الخاتمة والسعادة اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة والسعادة اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة والسعادة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة يا مجيب السائلين واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأهل بيتنا ولأزواجنا ولأولادنا ولذريتنا ولأقربائنا ولأحبائنا ولجيراننا ولأصحابنا وللمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغاربها وارحم أموات المسلمين اللهم ارحم أموات المسلمين اللهم ارحم أموات المسلمين واجعل قبرهم روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة وارحمنا إذا ما صرنا إلى ما صاروا إليه اللهم ارحمنا إذا ما صرنا إلى ما صاروا إليه اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم